ท่านสุภาพบุรุษสตรีผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย Ladies and gentlemen who are interested in Dhamma. อาตมาขอแสดงความยินดีอนุโมทนาในการที่ท่านทั้งหลายมาที่นี่ในลักษณะอย่างนี้คือแสวงหาความรู้ทางธรรมะเพื่อไปประกอบในการดำเนินชีวิตของตน I would like to express my appreciation in your coming here in this way, namely in order to discover the Dhamma, so that it may help you in living your lives. การกระทำอย่างนี้มีเหตุผลดังนั้นจึงขออนุโมทนาและสนองความประสงค์ของท่านทั้งหลายตามที่จะทำได้ This sort of activity is most reasonable, and so we would like to respond to it to your purpose and objectives in the best way that we can. และอยากจะทำความเข้าใจในการที่เรามาพูดกันเวลาอย่างนี้คือเวลา5 น.นี่บ้าง And we'd like to take a little time to explain why it is that we meet at this time of the day at 5 a.m. เพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้เตรียมจิตใจของท่านให้มีความเหมาะสมกับการที่จะศึกษาธรรมะในเวลาอย่างนี้คือเวลา5 น. In order that you may prepare your minds so that they are fit and proper for studying the Dhamma at such a time, namely in the world of 5 a.m. ท่านทั้งหลายคงจะรู้สึกได้เองว่าเวลานี้เป็นเวลาที่จิตใจยังว่างยังเหมาะสมยังพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆแต่ก็ยังมีทางที่จะปรับปรุงให้มากไปกว่านั้นกว่าธรรมดาคือตั้งใจฟังให้เข้าใจถึงที่สุดของคำพูดแต่ละคำของเรื่องแต่ละเรื่องให้ถึงที่สุดด้วย You are able to observe for yourselves that at this time of day the mind is more or less free and empty, and therefore is ready to listen, to hear and understand. Nonetheless, there is still the possibility of improving the mind further by having a strong intention and commitment to listen carefully, to listen well to each word that is spoken, to listen carefully to each matter which is discussed, so that we can understand everything that is being said. In this way, the mind can be improved upon. เมื่อเพื่อนของเรายังนอนหลับอยู่เราก็ได้มาเพิ่มแสงสว่าง
ให้แก่ชีวิตซึ่งมันเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามก็ให้ท่านยึดถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุด While our friends are still asleep, we come and add light to our lives, which is the opposite of what they are doing, in order that we may find the highest benefit from life. กายกำลังขันแสดงความตื่นจากหลับเป็นอย่างเต็มที่ดอกไม้ป่าก็เริ่มบานสิ่งต่างๆก็เริ่มการเคลื่อนไหว พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ในเวลาอย่างนี้ดังนั้นจึงขอให้มองเห็นคุณค่าของเวลาอย่างนี้ The roosters are crowing, which is a sign that it's time to wake up. The flowers are blooming, which shows that it's time to open up our hearts and minds. And it was this time of day in which the Buddha was enlightened. Therefore, this is a most fitting time for us to turn our attention to Dhamma, to listen to the Dhamma. การเพิ่มเวลาในสิ่งที่เป็นประโยชน์นี่มันเท่ากับเพิ่มชีวิตคนโดยทั่วไปคิดว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เพิ่มไม่ได้ แต่ที่จริงมันเพิ่มได้มากทีเดียวคือใช้มันให้มันเป็นประโยชน์เอาเวลาที่นอนหลับนั่นแหละมาใช้เป็นประโยชน์มันก็เท่ากับการเพิ่มชีวิตให้มากไปกว่าเดิมนี่เรามีวิธีหรืออุบายที่จะเพิ่มชีวิตเพิ่มเวลาให้แก่ชีวิตเท่ากับเพิ่มคุณค่าให้แก่ชีวิตเพราะฉะนั้นขอให้สนใจที่สุดในการที่ใช้โลกเวลา5 น.นี่ให้เป็นประโยชน์ To use our time in something truly beneficial is to increase life. Most people think that life cannot be increased, that our lifespan is already allotted to us. But this is not really correct. To use our time doing something really useful instead of the many other things we could be doing, such as sleeping, is to increase life. If we take life and the more we give it to things that are genuinely of value, then the more that our life increases. แล้วเรายังมีการแถม Morning Walk ชนิดที่ไม่มีผู้เดินนี่ก็เป็นบทเรียนอย่างยิ่งเป็นใจความลึกซึ้งของธรรมะเดินโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินหมายความว่ากระทำโดยไม่ต้องมีผู้กระทำนั่นเป็นใจความสำคัญของธรรมะในพระพุทธศาสนา And then we have the extra bonus of a morning walk. But this is not just an ordinary morning walk. It is meant to be walking without a walker, which is something very, very profound. It has the highest meaning in Buddhism.
To walk without a walker means to act without an actor, to act without anyone who acts. This is the highest thing there is in Buddhism. และสิ่งสุดท้ายที่จะขอแนะนำก็คือขอให้มีระเบียบการเป็นอยู่การใช้เวลาที่นี่ในการกินในการนอนในการทุกอย่างนั้นให้เกื้อกูลคือให้เป็นประโยชน์ให้ส่งเสริมแก่การศึกษาและปฏิบัติธรรมะด้วย The last thing we would like to say right now is that we ask you to have a discipline in your eating, in your sleeping, and everything else that you do while you are here, which supports and aids the study and practice of Dhamma. Please live with a proper discipline while you are here so that your time here is well spent and fruitful. ใจความสำคัญของข้อนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะบังคับตัวเองไม่มีการตามใจตัวเองตามความเคยชินที่มีมาแล้วแต่หนหลังจะบังคับตัวเองให้มีความเหมาะสมที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านจะได้รับผลดีในการมาศึกษาธรรมะ The essence of this discipline is self-control. To control ourselves and restrain ourselves so that we don't just follow our desires and habits as we are accustomed to, but instead to control ourselves so that we are ready and able to study and practice Dhamma. สำหรับหัวข้อธรรมะที่จะบรรยายในคราวนี้ก็มีอยู่ว่าความลับของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ As for the topic of today's lecture, it will be the secret of the thing called Dhamma. Today we will speak about the secret of the thing called Dhamma. ตลอดเวลาที่ท่านยังไม่ได้รับผลของธรรมะก็กล่าวได้ว่าธรรมะยังเป็นความลับสำหรับท่านทั้งหลายอยู่นั่นเอง The entire time that you have not yet received any benefits from Dhamma, that time, for that whole time, Dhamma remains a secret for you. สิ่งที่เรียกว่าความลับหรือสิ่งลึกลับบางทีมันก็อยู่ที่หน้าผากของเราเองเรามองไม่เห็นหน้าผากของเราเองความลับมันก็ซ่อนอยู่ที่นั่นก็ได้นั่นก็ให้สนใจตั้งใจทำให้ละเอียดให้ละเอียดให้เรียกว่าสุขุมให้แยบคายในการที่จะมองให้เห็นแม้แต่หน้าผากของตนเอง The things which are secrets or mysteries could easily be right at our foreheads. We are unable to see our foreheads, and so the things there remain a secret or mystery to us.
that most profound thing which we're speaking about today is such a secret. And so we must make our minds very subtle, very profound, very sublime, so that they are able to see this secret which is hidden at our foreheads. ธรรมะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนนี่ก็เป็นความลับที่เรายังไม่เห็นอย่างชัดแจ้งว่าธรรมะอยู่ที่ไหนธรรมะอยู่ในที่ทั้งปวงอยู่ในที่ทั้งปวงไม่ยกเว้นที่ไหนในตัวเรานอกตัวเราในที่ทั้งปวงนี่แต่เราก็ยังไม่เห็นSo where is the Dhamma? This is a secret which is very difficult for us to answer. When we ask where is the Dhamma, we must say it is everywhere. The Dhamma is everywhere. The problem is that most of us don't see it. And so this remains a secret for us. The fact that the Dhamma is everywhere is a mystery for us. เมื่อที่สุดแต่คำถามหรือความสงสัยก็เป็นธรรมะแต่คำตอบที่ตอบออกไปมันก็เป็นธรรมะเลยไปถึงการปฏิบัติการได้รับผลของการปฏิบัติอะไรต่างๆก็เป็นธรรมะที่เกี่ยวข้องกันอยู่กับตัวเรา Even our questions, doubts, and uncertainties are Dhamma. And even the responses and answers to those questions are Dhamma, including even our practice and the results and fruits which come from that practice. In fact, all the things involved in our lives, everything that is part of our lives, are Dhamma. ดังนั้นอาตมามีความประสงค์จะให้ท่านทั้งหลายจะรู้จักธรรมะในสี่ความหมายซึ่งเป็นที่รวบรวมของความหมายทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไร For this reason, I have the intention to help you to understand the four primary meanings of Dhamma. These four meanings of Dhamma include and summarize all the many other meanings of the word Dhamma. This will be the purpose of this morning's talk. ความหมายที่หนึ่งธรรมะคือธรรมชาติทุกอย่างในทางธรรมะในทางพุทธศาสนานี่ไม่มีสิ่งที่นอกเหนือกว่าธรรมชาติหรือนอกไปจากธรรมชาติในทางวิทยาศาสตร์ยังมีนอกเหนือธรรมชาติเพราะเขาสนใจแต่เรื่องวัตถุไม่ได้สนใจเรื่องจิตใจเมื่อธรรมะมันมีทั้งเรื่องวัตถุและจิตใจมันก็เลยทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรนี่ธรรมะคือธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาติธรรมชาติทั้งหมดนั่นคือตัวธรรมะ The first meaning of Dhamma is nature. Nature includes everything. In Buddhism, everything is nature. There is nothing which is considered to be supernatural.
In modern science, there are still things which are supernatural, because Western science is primarily concerned with physical, material things. But Buddhism has nothing which is supernatural, because in Buddhism we are concerned with both body and mind, both mental and material. And so there is nothing beyond these which could be called supernatural. Therefore, everything is Dhamma, everything is nature. ที่ว่าทั้งหมดนี่หมายถึงทั้งทางวัตถุและทางจิตใจสากลจักรวาลทั้งหมดนั่นที่เป็นส่วนวัตถุ ก็รวมอยู่ในคำว่าธรรมชาติจิตใจที่มีความรู้สึกได้ที่มีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าธรรมชาติจึงหมายธรรมชาตินี่จึงหมายถึงสิ่งทั้งปวงทั้งที่มีชีวิตจิตใจและไม่มีชีวิตจิตใจแม้เป็นแต่เพียงการกระทำเป็นสภาพตามธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมชาติทั้งนั้น When saying that everything is nature, we exclude nothing. Nature includes all of the cosmos, all of the universe, all of any of the universes that might exist. So that takes care of the physical, material side of things. And nature further includes mind, the mind which is in all living things, the mind which experiences, feels, knows, the mind and all the things that are experienced by the mind. All of these are also included in nature. So nature includes everything, both those things which are physical, which lack a mental life, and then those things which have a mental life or a spiritual life. All things tangible and intangible, material and mental, are nature, are Dhamma. คนเราแต่ละคนมีร่างกายที่เป็นฝ่ายวัตถุแล้วก็มีจิตใจที่เป็นฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณเราคนหนึ่งนี่ ก็เต็มไปด้วยความหมายของคำว่าธรรมชาติร่างกายเป็นไปตามธรรมชาติจิตใจเป็นไปตามธรรมชาติรวมกันทั้งสองอย่างก็ยังคงเป็นไปตามธรรมชาติชีวิตแต่ละชีวิตก็ยังรวมอยู่ในคำว่าธรรมชาติ Each of us includes a body, all this material, physical activity that we call the body. And that body is nature. And then there is the mind. Each of us includes mind, all the thoughts, feelings, and experiences of the mind. And this mental or spiritual side of life is also nature. Therefore, each of us is full of nature. We are nothing but nature, physical and mental natures is all we are. And both these bodies and this mind, both this body and mind, happen according to nature. They exist naturally. ดังนั้นสรุปความได้ง่ายๆว่าธรรมชาติ
ในตัวเราแล้วก็ธรรมชาตินอกตัวเราไม่อย่างนี้ก็หมดแล้วไม่ยกเว้นอะไร We can summarize all of nature very simply. There's the nature within us, and there's the nature outside us. And that includes everything. Besides the nature within us and outside us, there is nothing. ธรรมชาติเหล่านี้ท่านจะต้องรู้จักมันให้เพียงพอสำหรับจะมีการดำเนินชีวิตชนิดที่ถูกต้องหรือไม่มีปัญหา Each of you must know and understand all of this nature in order to live life correctly. That is, to live life that is free of problems. มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรู้ทั้งหมดแต่เราจะต้องรู้ทั้งหมดเท่าที่เราควรจะรู้เท่าที่เราควรจะรู้เราต้องรู้ทั้งหมดคือพอเพียงที่จะดำเนินชีวิตให้ปราศจากปัญหาหรือสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นั่นเอง In knowing all about these things, we don't mean that you must know every little detail about them. We mean simply that each of you must know what you need to know, what you ought to know. And what you need to know is the knowledge and understanding which is enough to live life without any problems. When we understand these bodies and minds enough to be free of all problems, that is what we need to know. ที่นี่ธรรมะในความหมายที่สองก็คือกฎของธรรมชาติ Next, Dhamma in its second meaning is the law of nature. ในธรรมชาติทุกๆอย่างทุกๆชนิดทุกๆระดับเนี่ยมันมีกฎของธรรมชาติอยู่สิงสถิตอยู่หรือควบคุมธรรมชาติเหล่านั้นนั่นเองไอ้ธรรมชาติเหล่านั้นก็ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติอย่างเฉียบขาดนี่เรียกว่าธรรมะในความหมายที่สอง In every nature can be found the law of nature. The law of nature inhabits all natures in a most absolute way. All natures contain and express the law of nature without the least exception. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนหรือเป็นฮินดูหรือเป็นอิสลามท่านก็มีสิ่งสูงสุดเป็นพระเป็นเจ้าแต่ชาวพุทธเรามีสิ่งสูงสุดเป็นกฎของธรรมชาติ If you are a Christian, a Hindu, or a Muslim, the highest supreme thing for you is God. But for we Buddhists, the highest thing, the supreme thing, is the law of nature. ท่านควรจะเข้าใจได้ง่ายๆว่าจะเป็นกฎหรือจะเป็นกฎของธรรมชาติก็เหมือนกัน
ตรงที่ว่าเราต้องเชื่อฟังเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหรือตามความประสงค์ของพระเป็นเจ้ามิฉะนั้นเราจะต้องตายคือไม่มีความหมายไม่มีความสุขไม่มีแต่ความทุกข์จึงรู้จักกฎของธรรมชาติในฐานะที่เป็นพระเป็นเจ้าของพุทธบริษัท When speaking of God or the law of nature, one can see that they are both the same and that in that they must be obeyed. Whether speaking about the law of nature or the will of God, one sees that if we don't obey them, then we will live life full of pain and sorrow. There will not be any genuine happiness or well-being in our lives. There will merely be problems if we do not do the will of God, if we do not follow and live according to the law of nature. บางคนจะสงสัยขึ้นมาว่าพวกที่มีพระเป็นเจ้าก็มีการอ้อนวอนพระเป็นเจ้าให้ช่วยให้พ้นจากความทุกข์เมื่อพวกพุทธบริษัทที่มีกฎของธรรมชาติเป็นพระเป็นเจ้านั้นไม่มีการอ้อนวอนหรืออย่างไรเราก็ตอบว่ามีการอ้อนวอนอย่างยิ่งไปกว่าซะอีกคือทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินี่คือวิธีอ้อนวอนของผู้ที่มีกฎของธรรมชาติเป็นพระเจ้า Those people who have a God then must do something which is called prayer. They pray to their God, asking for help, praying for the end of problems, for freedom from pain. If that is so, then what about the Buddhists? Since they don't have a God, does that mean that they don't pray? In fact, Buddhists have an even better kind of prayer. The prayer of the Buddhist is simply to do the duty that needs to be done according to the law of nature. Simply doing the duty in line with the law of nature is the prayer of those who have the law of nature as their God. ท่านควรจะลองถามตัวเองดูว่าถ้าเรามีแต่อ้อนวอนไม่มีการปฏิบัติให้ถูกตรงตามความประสงค์ของพระเป็นเจ้าแล้วพระเป็นเจ้าจะช่วยได้อย่างไร You can reflect for yourselves what will happen if we merely pray to God but do not practice or live according to the will of God. If we merely pray but do not practice, how can God help us? พุทธบริษัทมีวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติจึงสามารถทำให้เกิดผลตามที่ต้องการดังนั้นเราจึงมีธรรมะในความหมายที่สามคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ So the Buddhist form of prayer is merely to practice the duty that is correct in line
with the law of nature. This duty, according to the law of nature, in line with the law of nature, is the third meaning of Dhamma. สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่นั่นแหละคือการอ้อนวอนจะเรียกเป็นการอ้อนวอนก็ได้ให้สิ่งสูงสุดนั้นช่วยถ้าไม่ทำหน้าที่มันไม่อาจจะช่วยไม่มีทางที่จะช่วยแต่เมื่อทำหน้าที่ถูกต้องแล้วมันก็เกิดผลขึ้นมาทันทีคือความรอดเป็นสิ่งที่เรียกว่าความรอดเกิดมาจากการทำหน้าที่จะมองในลักษณะที่เป็นหน้าที่ก็ได้จะมองในลักษณะที่เป็นการอ้อนวอนก็ได้เหมือนกัน Our prayer is to do the duty according to the law of nature. To do this duty in prayer of asking the highest thing, the supreme thing, to help us to survive, to be saved. So this duty of praying to the supreme thing that we may be saved is what the kind of prayer we are interested in here. And the result of this prayer or duty is salvation. Salvation comes from doing the duty according to nature's law. ความหมายที่สี่ของคำว่าธรรมะก็คือผลของหน้าที่หรือผลที่เกิดมาจากหน้าที่มันทำหน้าที่ถูกต้องก็มีผลดีทำหน้าที่ไม่ถูกต้องก็มีผลร้ายหรือไม่มีผลเสียเลยนี่ผลของหน้าที่นั่นแหละเราจะเรียกว่า the grace ที่มาจากพระเป็นเจ้าแต่ในที่นี้เราหมายถึงมาจากการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติคือตรงตามความประสงค์ของพระเป็นเจ้าดังนั้นเราจะสามารถเรียกร้องได้ตามที่เราต้องการโดยการปฏิบัติหน้าที่แล้วพระเป็นเจ้าหรือสิ่งสูงสุดก็จะให้เกรซแก่เราอย่างที่มีคุณค่าที่สุดมีความประเสริฐที่สุด The fourth meaning of Dhamma are the results of the duty. If we do the duty correctly, then the results are good, are beneficial and healthy. But if we do the duty incorrectly, then the results are harmful, or else there are no results at all. The results that come from doing the duty are the fourth meaning of Dhamma. And this is what we would like to call the grace that comes from God. The grace that comes from God are merely the results that arise from doing our duty according to the law of nature. However we pray, that will determine the kind of grace that we get from God. ในที่สุดเราก็มารวมกันได้เป็นสี่ความหมายธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือกฎของธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติธรรมะคือผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นสี่ความหมายด้วยกันอย่างนี้ในสิ่งเดียวมีความหมายสี่อย่างนี้
Finally, these four meanings can be brought together. There is Dhamma as nature, Dhamma as the law of nature, Dhamma as the duty in line with the law of nature, and Dhamma as the fruits or results of that duty. In everything can be found all four of these meanings of Dhamma. In each nature that we find in this life are all four of these meanings of Dhamma. ทีนี้ก็ท่านมองดูเองว่าธรรมะมีความหมายเป็นสี่อย่างนี้แล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหนมันจะยิ่งกว่าอยู่ที่หน้าผากซะอีกธรรมะอยู่ที่ไหนมันจะมากเกินกว่าที่อยู่ที่หน้าผากคือมันอยู่ทั่วไปทั้งเนื้อทั้งตัวทั่วไปแล้วเราก็ยังมองไม่เห็นนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดน่านึกคือน่าสงสาร And so when we ask, where is the Dhamma? You can see for yourself that these four meanings of Dhamma are too much to just be on our foreheads. There's no way that we could fit all of these four meanings of Dhamma on just our foreheads. Dhamma is too profound, too broad, too infinite for our foreheads. The Dhamma is everywhere, in everything. ร่างกายส่วนที่เป็นร่างกายนี่มันก็เป็นตัวธรรมชาติมันก็มีกฎของธรรมชาติบังคับทุกๆส่วนของร่างกายแล้วร่างกายก็มีหน้าที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเหล่านั้นแล้วผลของมันก็คือความรอดชีวิตที่ต้องการอะไรก็จะได้ตามที่ต้องการนี่เรียกว่าธรรมะในสี่ความหมายนั้นมันอยู่ทั่วไปทั้งเนื้อทั้งตัวของเราแต่มันมีความลับไม่รู้จักอย่างเดียวกับที่ว่าเมื่อมันอยู่ที่หน้าผากแล้วมันก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราควรจะทำให้เห็นให้รู้จักให้ปรากฏชัดว่าเราทั้งเนื้อทั้งตัวมีธรรมะโดยสี่ความหมาย These bodies of ours are filled up with Dhamma. These bodies are nature. And then every organ, every part of these bodies are controlled by the law of nature. And so each organ, each cell, everything in the body has a duty to perform. There is some function that needs to be done because of the law of nature. And then there are the results of all this duty, which is merely survival. When the duties of the body are done correctly, then we survive. If these duties are not done, then we die. And so these bodies of ours, in each organ, in each cell, contain all the four meanings of Dhamma. It's just that we can't see any of it. The Dhamma, the four meanings of Dhamma, are like mysteries to us. It's like they were pasted to our foreheads where we can't see them. So it's time that we ought to learn how to make them visible.
we must find out how to make the four meanings of Dhamma visible to us in everything all the time. ดังนั้นท่านทั้งหลายก็พอจะมองเห็นได้ด้วยตนเองว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องธรรมะทั้งสี่ความหมายแล้วเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตหรือมีชีวิตชนิดที่ถูกต้องที่สุดคือไม่มีความทุกข์เลยนี่คือประโยชน์ของการรู้ธรรมะทั้งสี่ความหมายจะสามารถดำเนินชีวิตให้ประสบกับชีวิตที่สูงสุดคุ้มค่าของการศึกษาและการปฏิบัติ You ought to be able to see now that if we understand and have all four meanings of Dhamma, then each of us will be able to live our lives correctly from moment to moment according to the law of nature. We'll be able to live life correctly so that we survive. And living life correctly in this way will bring us to the highest thing. If we live life correctly through these four meanings of Dhamma, then we will discover the highest thing there is in life. เราจัดให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาเรื่องขันธ์ห้าเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือเรื่องอริยสัจและได้ให้ท่านฝึกปฏิบัติในอานาปานสติถ้าท่านประสบความสำเร็จในการเรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือท่านรู้ธรรมะทั้งสี่ความหมายรู้ธรรมะทั้งสี่ความหมายถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติแล้วก็คือท่านปฏิบัติถูกต้องตามกฎของธรรมะทั้งสี่ความหมายที่สามารถดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามความหมายของธรรมชาติทั้งสี่ความหมาย Here we ask you to study and learn about the five khandas, that is, the five heaps or aggregates which make up a human life. We ask you to study the paticca samuppada, the law of dependent origination, and to study the Ariya Satya, the Four Noble Truths. And then we help you to study and put into practice anapanasati, that is mindfulness with breathing in and out. If you can understand dependent origination or paticca samuppada, then you will understand all four meanings of Dhamma fully and completely. And if you can practice anapanasati, then you will be able to practice correctly according to all four meanings of Dhamma. This is what we are aiming to do here at Suan Mok. แม้ว่าท่านไม่สามารถจะปฏิบัติได้สำเร็จภายในเวลา10 วันแต่ท่านก็ต้องมีความรู้ว่าปฏิบัติอย่างไรแล้วก็เอาไปปฏิบัติต่อไปอย่างไม่หยุดจนกว่ามันจะได้รับผลเต็มตามสิ่งต้องการท่านจงพยายามให้สุดความสามารถตลอดเวลา10 วันนี้ศึกษาให้รู้ว่าปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ลองปฏิบัติดูด้วยว่าปฏิบัติอย่างไรแล้วก็
คุ้มค่าในการที่จะมาแสวงหาความรู้ทางธรรมะให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องจนตลอดชีวิต Although it may not be possible for you to achieve complete success in just 10 days, you can use this 10-day period to study all four meanings of Dhamma, to study dependent origination and mindfulness with breathing. And then you can give them a try. You can learn how to put these things into practice. This you can learn to do in 10 days. You can understand the what and the how of these four meanings of Dhamma. And then if you continue to practice accordingly after you leave, if you practice without stopping, without giving up, then one day you will achieve success. So this is what we can do here in these 10 days. It is well worth the time and effort. We will get back far more than we put in if we live and practice accordingly. เมื่อท่านศึกษารู้แล้วก็ปฏิบัติธรรมะเพียงพอแล้วชีวิตมันก็จะกลายเป็นธรรมะเสียเองตัวท่านนั่นแหละมันจะกลายเป็นธรรมะเสียเองแล้วก็มีแต่ความถูกต้องอย่างเดียวแล้วมันก็จะหมดปัญหาทั้งในแง่ของ question หรือทั้งในแง่ของ problem มันจะไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่เลยในเมื่อชีวิตมันเป็นตัวธรรมะตัวเอง When you are successful in your study and practice of Dhamma, then your life will be full of Dhamma. Your life will be Dhamma itself. And when our life is Dhamma, is one with Dhamma, is the same as Dhamma, then there will be no more problems and there will be no more questions remaining. เรามีการศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะได้รับผลของธรรมะได้ทุกขณะที่มีอยู่ในชีวิตเมื่อชีวิตมันกลายเป็นธรรมะไปแล้วมันก็เป็นธรรมะในทุกชีวิตมันจะมีเรียกได้ว่ามีเกรดสูงสุดของพระเป็นเจ้าหรือของธรรมะประจำอยู่ตลอดเวลาไม่มีว่างเว้น When we study, when life has become Dhamma, then we study and practice Dhamma in each moment of life. Without any exception, each moment of life is the study and practice of Dhamma. And this then is to receive grace. This is the supreme grace there is in life. To be one with Dhamma, to study and practice Dhamma each moment of life. โดยแท้จริงนั่นเราสามารถมีธรรมะทุกเวลาทุกสถานที่คือตลอด time and space จะมีธรรมะเข้าไป
ผสมอยู่ด้วยทุกหนทุกแห่งทุกเวลาถ้าเรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่อย่างถูกต้องและเพียงพอเราก็จะสามารถทำได้อย่างนี้คือทำให้ชีวิตกลายเป็นธรรมะไปดังที่ได้กล่าวแล้ว It is possible for us to study and practice Dhamma everywhere and at all times, throughout time and space. This can be done when we have lives which have become Dhamma in the way just discussed. ในที่สุดเราก็มีชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรมมีชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาไม่มีปัญหายุ่งยากใดๆเกิดขึ้นเป็นความทุกข์หรือเป็นอะไรมีแต่ความสงบสุข So in the end, our life is nothing but Dhamma practice. Our life is always Dhamma practice. And so there are no problems, there's no pain. There's merely well-being and the happiness of practicing Dhamma. ทั้งหน้าที่และการงานคือทั้ง duty ทั้ง working เนี่ยมันกลายเป็นธรรมะไปหมดถ้าท่านรู้ธรรมะและปฏิบัติธรรมะทุกอย่างมันจะกลายเป็นธรรมะไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งที่เรายังต้องทำหน้าที่มากมายหลายอย่างหน้าที่นั้นมันก็กลายเป็นธรรมะไปหมดAll duty and all work becomes Dhamma. When life has become Dhamma, then we can transform all duties and all work into Dhamma. Although we still may have to do numerous duties, may have many responsibilities and work to do, they can all be Dhamma in this way. ท่านจะทำหน้าที่ของบิดาก็ได้ทำหน้าที่ของมารดาก็ได้ทำหน้าที่ของลูกก็ได้ทำหน้าที่ของคนใช้ก็ได้ทำหน้าที่เป็นนายจ้างเป็นลูกจ้างก็ได้ทุกหน้าที่ที่มีอยู่ในโลกท่านจงทำให้มันเป็นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมะให้หมดให้มันทำได้โดยไม่มีข้อขัดขวางกัน You can do the duty of a father. You can do the duty of a mother. You can do the duty of a child or the duty of a servant. You can do the duties of employers and of employees. You can do any and all of the many duties which exist in this world by making them Dhamma, by doing them correctly according to the principles of Dhamma. And then all of these duties will be Dhamma. มันเป็นคำพูดที่เอาเปรียบอยู่สักหน่อยที่ว่าทำหน้าที่ถูกต้องนั้นมันถูกต้องตามกฎของธรรมชาติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วท่านก็จะเป็นบิดาที่ดีเป็นมารดาที่ดีเป็นลูกที่ดีเป็นคนใช้ที่ดีเป็นนายที่ดีลูกจ้างนายจ้างที่ดีผู้บังคับบัญชาที่ดี
ไม่จะเป็นประธานาธิบดีก็เป็นดีจะเป็นพลเรือนก็เป็นได้ดีถ้ามีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ This way of speaking may be somewhat taking advantage of things, but if we do the duty correctly in line with the law of nature, if we correctly perform the duties according to natural law, then we will be good fathers, good mothers, good children, good servants, good employers, good employees. We can even be good prime ministers and good presidents if we can do these duties correctly according to the law of nature. การปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินะเราอาจจะแยกหรือแจกเป็นรายละเอียดได้มากมายครบถ้วนทุกอย่างทุกประการที่เป็นหน้าที่ของมนุษย์อยู่ในโลกของมนุษย์จะมีหน้าที่อะไรบ้างมันรวมอยู่ในเรื่องปฏิจจสมุปบาทขันธ์ห้าเรื่องปฏิบัติอานาปานสติเรื่องนั้นมันยืดยาวมากแต่ว่าพูดกันวันหลังวันนี้มันไม่พอเวลามันไม่พอแต่จะบอกให้รู้ล่วงหน้าว่ากฎของธรรมชาตินั้นมันมีประโยชน์มันมีขอบเขตกว้างขวางทำให้เราปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไม่ว่าเรามีหน้าที่อย่างไรไม่ว่าเราจะต้องเป็นคนขอทานหรือจะเป็นมหาเศรษฐีเราก็ยังต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติอยู่นั่นเอง When we speak of the duty according to natural law, we didn't distinguish many details regarding this duty. All of these details, however, are included in the principles of dependent origination, or the five khandhas, the five aggregates of existence, as well as in anapanasati, mindfulness with breathing in and out. There isn't enough time today to go into these details. We'll save them for a later time. But we want you to understand that in general, in principle, to do the duty according to natural law is what makes all of these things correct. This is the fundamental principle that we need to understand. ที่กล่าวว่าถูกต้องนี่มันมีความหมายพิเศษมันมีความหมายสำคัญมีความหมายเฉพาะคือมันถูกต้องตามธรรมชาติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่ถูกต้องตามความต้องการแห่งตัวกูความต้องการแห่งตัวกูมันไม่ใช่เป็นธรรมชาติมันผิดธรรมชาติถ้ามันเป็นธรรมชาติแล้วมันไม่เป็นตัวกูถ้ามันเป็นตัวกูแล้วมันผิดธรรมชาติแล้วต้องศึกษาธรรมะให้รู้พอสำหรับจะมีความเป็นธรรมชาติอย่างถูกต้องอย่าให้แยกออกมาจากเป็นตัวกู When we speak of correctness, especially when we speak of being correct according to the law of nature, we mean being correct in terms of nature and the law of nature. And this does not mean being correct according to the desires and wants of ego. We are all very familiar with the desires and habits of ego, and often think that that is what is correct. But in fact, ego is something that is out of harmony with the law of nature.
ego is wrong in terms of natural law. And so when we act according to ego, it makes everything incorrect. So to be correct in terms of nature and the law of nature is not the same as being correct according to the desires and needs of ego. เราจะต้องมองกันให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่า แม้แต่คำว่าตัวกูมันก็มีความหมายแห่งอีโก้แต่ถ้ามันเป็นเพียวอีโก้เมียวอีโก้มันยังไม่มีความผิดพลาดอะไรแต่ถ้ามันเป็นเซลฟิชอีโก้คือสิ่งที่เรียกว่าตัวกูในที่นี้มีความยุ่งยากทางภาษาไทยก็ดีภาษาบาลีก็ดีภาษาอังกฤษก็ดีมีความยุ่งยากเราจะต้องพยายามทำความเข้าใจทางภาษานี่ให้ถูกต้องก่อนพุทธศาสนามุ่งหมายจะสอนให้ไม่มีอีโก้แต่หมายถึงอีโก้ที่เป็นเพิ่มฟิกที่ถ้าท่านให้ความหมายแต่คำว่าอีโก้เป็นเพิ่มฟิกอีโก้อยู่แล้วก็ได้เหมือนกันไประวังใหญ่เป็นอีโก้แต่ถ้าอีโก้ยังเป็นกลางๆอยู่ต้องมีความหมายว่าเพิ่มฟิกหรือนอนเพิ่มฟิกก็ให้มันเป็นในทางนอนเพิ่มฟิกอีโก้เพราะว่าอีโก้ที่ทำอย่างไรเสียมันก็ละออกไปไม่ได้เป็นสมบัติดั้งเดิมติดตัวมาจะจัดการให้มันเป็นเที่ยวหรือเนื้อก็ได้อีโก้ล้วนๆไม่ประกอบอยู่ด้วยเพิ่มฟิกก็พอจะเข้ารูปเข้ารอยกับธรรมะได้ Now when we speak of ego, there can easily be misunderstanding because language is such a vague and fuzzy thing. For some people, the word ego implies selfishness, self-centeredness. It implies one's personal individual desires and so on. But for others, ego simply means what one is or one's life. So we need to make sure that you understand here, when we're using the word ego, we mean it in terms of selfish ego. If you're just talking about yourself, if we're just talking about oneself in a simple, non-selfish way, that's not a problem. But when the ego is, when we mean by ego something selfish and self-centered, that is what is out of line with nature and the law of nature. In Thai there is the word duagu. Duagu is a crude term in modern Thai which always implies selfishness. It's a big, fat, selfish ego. To act according to duagu or selfish ego always brings conflict and pain. But when we can act without this duagu or selfish ego, then things are okay. So depending on how you understand ego, at least live without the selfish ego. Although there may still be some ego, some self, at least keep it from being selfish, from being self-centered and self-indulgent. ในอินสติ้งของไลฟ์เนี่ยมันมีตัวอีโก้มันต้องมีอีโก้หรือมันได้มีอีโก้มันเป็นรากฐานเป็นฟาวเดชั่นของไลฟ์อีโก้มันเป็นอย่างนั้นแต่มันมี
อยู่ประจำอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตซึ่งมีอินสติ้งทีนี้เราต้องมีความรู้เพียงพอที่จะควบคุมอีโก้นี้ให้เป็นไปในทางสติปัญญาอย่าเป็นเส้นฟิกอีโก้ให้เป็นไปในทางสติปัญญานั่นแหละคือธรรมะจะช่วยได้ธรรมะจะช่วยควบคุมอีโก้ให้เป็นไปในทางสติปัญญาไม่มาเป็นในทางเส้นฟิกประโยชน์อย่างยิ่งของธรรมะอยู่ที่ตรงนี้ A certain kind or level of ego is merely an instinct of life. In all life there is a certain amount of ego or self, which is an instinct necessary to maintain life. This ego instinct or self-instinct on its own is not a problem. But if we're not careful, it grows and mutates and becomes selfish. And then it is no longer just the instinct of self, but it becomes the selfish ego, which creates all the problems in life. The purpose in Buddhism is to control this self-instinct so that it is wise, rather than a foolish, selfish ego, to maintain this self-instinct so that it doesn't get us into any trouble, so that it is a mindful and understanding self or ego. ถ้ามันไม่มีอีโก้หรือไม่มีเส้นชีวิตมันเป็นไปไม่ได้มันตั้งอยู่ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นธรรมชาติมันก็จัดมาให้มีอีโก้หรือมีเส้นเหลืออยู่แต่ว่าอย่าให้มันนอกครอบนอกรีดออกไปจนเป็นเส้นติดอีโก้เส้นติดเส้นธรรมะช่วยได้ในข้อนี้ธรรมะดึงเอาไว้เป็นธรรมะด้วยไฟไม่ให้ไปเป็นเส้นติดอีโก้ขอให้ท่านสนใจในข้อนี้มากที่สุดจะช่วยแก้ปัญหาได้จนตลอดชีวิต Without some ego or self, life could not exist. And so nature arranges things so that there is this self-instinct that each life may exist and survive. So the secret here is to control this ego instinct so that it doesn't get out of line or off track. If you let it get out of line, then it will just stir up lots of problems, which will bring loads of suffering down upon you. But if we understand this secret and keep this natural level of self, this instinctual ego, under control, then life will be fine. There won't be any problems. Life will have meaning and value. This is the secret that you must try very hard to understand. How to keep this instinct of ego under control. How to keep it on track and out of trouble. ช่วยไม่ได้จนแล้วที่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้คำว่าอีโก้ในลักษณะเป็นตัวตนแต่ถ้าจะปล่อยไปตามอีโก้อย่างนั้นมันเป็นเส้นติอีโก้ทั้งนั้นเนี่ยอีโก้ทั้งนั้นไม่ใช่อีโก้ที่ล้วนหรือบริสุทธิ์มันเป็นตั้งใจศึกษาปฏิบัติต่อสู้เพื่อจะควบคุมให้อีโก้นี่มันไม่เป็นเส้นติอีโก้เป็นเรื่องสำ
can't help it now but use the word ego in terms of self. Because for all of us, the instinctual self or ego has already gotten out of line, has gone off track, has gone haywire. Because this instinctual ego has grown into something selfish, then all of us now give the word ego the meaning of something selfish and self-centered. So it's up to us now to learn how to get it back on track, how to bring it back to the mere ego of that natural instinctual level, how to free this thing called self from the selfishness and egoism of the way we now live. ดังนั้นท่านทั้งหลายอย่าเพ้อหัวเราะถ้าอาตมาจะพูดว่าเราจงมีอีโก้ชนิดที่ไม่ใช่อีโก้มีอีโก้ชนิดที่ไม่ใช่อีโก้นั่นแหละจะหมดปัญหามี self which is not self เรามีอัตตา which is not อัตตาอย่าไปมีตามความรู้สึกของสัญชาตญาณแต่ให้มีความรู้สึกเป็นของถูกต้องตามธรรมะตามกฎของธรรมชาติ So please don't laugh when I say you ought to have the ego which is not ego. You ought to have a self which is not self. You ought to have an atta which is anatta or not atta. Instead of don't just go according to the feelings and sensibility of that instinctual ego. Instead, have a self of Dhamma rather than a self of those instincts and ego. And when the self is the same as Dhamma, when oneself is just Dhamma, then that is the self which is not self. มันเป็นเรื่องที่รู้ได้ยากหรือปฏิบัติได้ยากที่สุดในการที่จะมีอีโก้ชนิดที่ไม่ใช่อีโก้มีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนมีเราซึ่งไม่ใช่เป็นเราเข้าใจยากปฏิบัติยากแต่ถ้าปฏิบัติได้แล้วหมดปัญหามีธรรมะสูงสุดในทุกความหมายไม่มีปัญหาเหลืออยู่ขอพยายามศึกษาเรื่องนี้และปฏิบัติเรื่องนี้ It is something which is quite difficult to have the ego which is not ego, or the self which is not self, to have the atta which is anatta. This is both difficult to understand and difficult to realize in practice. But when one has the highest Dhamma, then it can be done. Please be very, very interested in this until you are successful. This is the most important thing there is in life. พอได้ยินคำว่า มีอีโก้ที่ไม่ใช่อีโก้ผู้ฟังก็คิดว่านี่ abnormal ละ crazy ละอย่างนี้มันก็หยุดมันก็จบมันก็ไม่ฟังไม่ศึกษาค่อยฟังต่อไปศึกษาต่อไปอย่าเห็นว่ามันเป็นบ้าบอหรือผิดปกติเราจะต้องมีความรู้ถึงขนาดนั้นจริงๆคือถ้าจะมีอีโก้ก็ขอให้เป็นเพียวอีโก้เมียอีโก้ของธรรมชาติตามสัญชาตญาณ
อย่ามีอีโก้ของอวิชชาของความโง่ความไม่รู้มันก็จะกลายเป็นเซลฟิชอีโก้อยู่ร่ำไปศึกษาปฏิจจสมุปบาทศึกษาขันธ์ห้าศึกษาอริยสัจแล้วจะพบความจริงที่ว่ามันเป็นอีโก้ชนิดที่ไม่ใช่อีโก้ทั้งนั้นแหละแล้วเราก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้นควบคุมมันให้ได้อย่างนั้นโดยเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จ Some of you are now thinking that this guy is abnormal or crazy. They're talking about the ego which is not ego, or the I which is not I, the self which is not self. Some of you are thinking that this is just too strange, too abnormal, and too crazy. So you've stopped listening and aren't paying attention anymore. Please don't have such a superficial reaction. Although these words may be difficult to understand, please don't give up. Otherwise you might miss something very important. Try to understand, keep trying to understand into practice this ego which is not ego, to maintain that pure or mere ego, which is just the instinct of nature, which just comes with nature. To protect that and maintain it so it doesn't become the ego of ignorance, the foolish ego of desires and selfishness. Learn the difference between the instinctual ego and the ignorant, selfish ego. Learn the difference, and then you'll be able to put it into practice. Although at first this may sound a little crazy or abnormal, it in fact is the most normal, the most sane thing there is to do. So please pay careful attention. เมื่อเอาอีโก้ออกไปเสียแล้วอะไรเหลืออยู่มันก็จะเหลืออีโก้ which is not ego เหลืออยู่อย่าเพ้อหัวเราะเราฟังให้ดีอีโก้ที่ไม่ใช่อีโก้มันเป็นอีโก้ของธรรมะคือของธรรมชาติคือความถูกต้องของธรรมชาติเราจึงมีตัวตนเราจงมีตัวตนชนิดนี้มีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนมีตัวตนของธรรมชาติ So when we get rid of that ego, what is left? All that is left is the ego which is not ego. Now please don't laugh and think that this is stupid or silly. This is very important. When we get rid of that ego of ignorance, there remains just the instinctual ego necessary for life. And then we control that or guard it so that it never becomes the dangerous ego of selfishness. It's just the ego which is correct, the ego that is wise. Please try to understand this and put it into practice. ตามความเป็นจริงคนเราทุกคนทำการทำงานเพื่อ selfish ego ทั้งนั้นแหละแต่เราไม่ต้องรู้สึกหรือเราไม่รู้สึกว่าเรากำลังทำงานทุกอย่างเพื่อ selfish ego แล้วเพราะมี selfish ego จึงมีความทุกข์ถ้าจะเอาอีโก้ออกไปเสียเราก็รู้สึกคล้ายๆกับว่าฆ่าตัวตายอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นเอาอีโก้ออกไปให้เหลือแต่อีโก้ชนิดที่ไม่ใช่อีโก้ไม่ใช่ฆ่าตัวตายคือจะเป็นอีโก้ที่หมดปัญหา
มีอยู่แต่ตัวของธรรมะ body of ธรรมะไม่ใช่ selfish ego ธรรมะจะช่วยให้เป็นอย่างนี้ได้จะให้มีตัวของธรรมะไม่ใช่มีตัวของ selfish ego. All of us do all of our work and activities for the sake of the selfish ego. The way we live our lives, the way we act, is for the benefit of the selfish ego. And so when someone speaks of getting rid of this selfish ego, it sounds like suicide to us. It sounds like killing that which we identify with the most. And so we turn off and stop paying attention. Please don't misunderstand in that way. This ego of selfishness is just something created by our own ignorance, by our own stupidity. It isn't what we really are. And to identify with it is a grave mistake. Instead, we need to find the ego that is Dhamma, the self which is Dhamma, so that oneself, one's life, is nothing but Dhamma. This is something each of us can do if we thoroughly understand Dhamma correctly. So finding this self which is not self, the self of wisdom and Dhamma, is what we must do. เราคิดว่าเราทำงานเพื่อเงินเพื่อเกียรติยศชื่อเสียงเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศชาติแต่แล้วในที่สุดมันทำงานเพื่ออีโก้ selfish ego selfish ego เป็นเหตุให้ทำงานเพื่อเงินเพื่อชื่อเสียงเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศชาติความลับมันอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคอยมองดูดีๆไม่ได้ทำงานเพื่อความถูกต้องหรือเพื่อธรรมะแต่ทำงานเพื่อ selfish ego มันก็ต้องได้รับปฏิกิริยาเป็นความยุ่งยากลำบากเป็นความทุกข์นานาประการ We work for money, for fame, for status, for our families, even for our country. But in the end, all of this work is just for ego, just for the selfish ego. This is a secret which we tend to overlook. We don't need to notice and we don't pay attention to it. But our work, all the work we do, ends up being for the selfish ego. Although we think of it as working for money or for status, for our family, or for our country. We never work for correctness. We never work for the sake of Dhamma. We never do duty for duty's sake. เราก็มาเปลี่ยนสมัยแทนที่จะทำงานเพื่อ selfish ego ก็มาทำงานเพื่อธรรมะเพื่อกฎของธรรมชาติหรือทำงานเพื่องานนั่นเอง duty for duty's sake ทำงานเพื่องานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่แล้วผลงานมันไม่ไปไหนมันตกอยู่แก่ผู้ทำนั่นแหละจะทำงานเพื่อ selfish ego หรือทำงานเพื่อ duty ผลมันก็ตกอยู่ที่ผู้ทำนะแต่อย่างหนึ่งมันเป็นความลำบากยุ่งยากวุ่นวายเป็นปัญหานะถ้าทำงานเพื่อ selfish ego แต่ถ้าทำงานเพื่อธรรมะเพื่องานเพื่อทำงานเพื่องานมันไม่มีความยุ่งยากลำบากเป็นทุกข์มันเป็นของสนุกไปเสีย
นั่นเรามันเลือกเอาไอ้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ทำหน้าที่เพื่อธรรมะเมื่อเรารู้เรื่องธรรมะสมบูรณ์แล้วมันก็ง่ายนิดเดียวที่ทำหน้าที่เพื่อธรรมะSo we ought to work for the sake of Dhamma. We should work for the sake of the law of nature. We should do duty merely for duty's sake. When we work and act in this way, the results, the fruit of our labors and work don't go anywhere. They still accrue to whoever does the work. But we're working in a whole different way. You ought to make a careful choice between working for ego, between working selfishly, which just brings all kinds of conflict, stress, complication, and trouble, and working for Dhamma, working for duty, working for the law of nature, which brings only success and peace. This is the choice we should make between working for the selfish ego and working for Dhamma. It's an important choice which will determine the kind of results we get from life. ถ้าเราทำงานเพื่อ selfish ego มันร้อนมันเดือดเทอร์มอยมันเป็นชีวิตเทอร์มอยทำงานเพื่ออีโก้แต่ถ้าทำงานเพื่อธรรมะคือเพื่องานนั่นเองมันไม่เป็นอย่างนั้นมันเย็นยิ่งตั้งใจทำให้ดียิ่งสนุกยิ่งตั้งใจทำให้ดีที่สุดมันยิ่งสนุกโดยไม่ต้องคำนึงถึงเพื่ออีโก้แล้วมันก็เป็นไปจนได้ผลงานมันก็ได้แก่ผู้ทำอย่ากลัวว่าจะไม่ได้ผลงานจะไม่ได้รับผลงานแล้วจะต้องตายอย่างนี้ไม่ใช่ขอให้ทำงานเพื่อธรรมะทำหน้าที่เพื่อธรรมะก็จะประสบชีวิตเย็นชีวิตที่เย็นคือหมดปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีร้อนไม่ใช่หนาวจนทนไม่ไหวแต่มันเย็นอย่างไม่ร้อนไม่หนาวเรียกว่าเย็นนี่ขอให้มีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่เพื่อธรรมะทำหน้าที่เพื่อหน้าที่จะมีชีวิตใหม่เย็นไม่กัดชีวิตไม่กัดเจ้าของชีวิตไม่กัดชีวิตเองทำงานเพื่อธรรมะทำงานเพื่อหน้าที่ When we work and live for the sake of the selfish ego, then it's hot. It's very troublesome. It's a kind of turmoil. This working for the selfish ego is very tumultuous. But when working for Dhamma, for duty and the law of nature, that is very cool and peaceful. There's no turmoil, no stress, no conflict. So it's important to understand how and to learn how to work and act in the way that is cool and peaceful, the way that is no longer for the selfish ego, but is for the sake of Dhamma, for the sake of duty. When we can do this, then life is cool, which means that life is free of problems. It doesn't mean that life is cold. We're not talking about some kind of endurable coldness or frigidity. When we speak of the cool life, of coolness, we mean the coolness which has nothing to do with hot and cold. This is the coolness of a life that is freed from the dictates of the selfish ego. It's the life that is free of the problems and turmoil caused by that selfish ego.
and its desires. This is the cool life which you ought to be interested in. เมื่อเรามีชีวิตชนิดที่เป็น selfish ego ชีวิตนี้มันก็จะเต็มแน่นเต็มอัดแน่นอยู่ด้วยสิ่งที่รู้จักกันตามธรรมดาว่า toil need ซึ่งเป็นความต้องการเป็นความทะเยอทะยานเป็นความดิ้นรนเป็นความไม่พักผ่อนอย่างยิ่งเป็นชีวิตที่ยุ่งยากลำบากไม่พักผ่อนเพราะเต็มด้วย toil need แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ปราศจากอีโก้มันก็เป็นชีวิตที่ว่างไม่มี toil and need มันก็เป็นชีวิตเย็นมันต่างอย่างตรงกันข้ามเพียงแต่ว่ามีอีโก้หรือไม่มีอีโก้ The life that is full of the ego is a life that is also full of toil, struggle, and need. When we live through the ego and for the sake of ego, then that life knows nothing but toil, struggle, need, and stress. But the life that is free of the ego, the life that is without ego, this life is void, is free. It doesn't know any of that struggle, toil, and stress. All it knows is freedom, coolness, and peace. So this is our choice between the life of ego or the life of non-ego. เราจะมองกันในแง่ของ art ก็ได้เหมือนกันถ้าเราสามารถควบคุมselfish ego ได้ชีวิตนี้มันก็ประเสริฐที่สุดงดงามที่สุดมีประโยชน์ที่สุดเหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงการที่ขับไล่selfish ego ออกไปจะได้นะเป็นยอดสุดของ art พุทธศาสนาเป็น art of life ขจัดสิ่งไม่พึงปรารถนาออกไปได้แล้วมันก็เหลือแต่ความงามความงดงามอย่างยิ่ง aesthetic artistic แล้วแต่จะเรียกอย่างยิ่งขอให้สนใจเรื่องนี้ถ้าท่านชอบ art ซึ่งมันก็เข้าใจได้ง่ายๆว่ากำจัดสิ่งสกปรกน่าเกลียดน่าชังเป็นทุกข์ทรมานออกไปเสียก็จะเหลือแต่ความสงบเย็นเป็นสุขและความงดงามแต่ Buddhist art เป็นอย่างนี้ You ought to think of this as an art to get rid of the selfish ego and to live life without ego, free of ego, in a way that is peaceful, free, and cool. This is an art. We can call it Buddhist art. To get rid of everything that is ugly, dirty, and out of place, so that everything that remains is pure, beautiful, clean, and in order. This is the meaning of art. To put things in order in their proper place, so that they are balanced and harmonized, so that they are beautiful. This is the highest aesthetic or art. To get rid of the selfish ego and all the ugly, disruptive, dirty things that it causes, so that in life there is just that which is in order, in harmony, and beautiful. This is what we call Buddhist art. It's the highest aesthetic, the highest art. For those of you who are interested in art, we suggest that you consider
this highest, most important kind of art, the art of living. โลกปัจจุบัน เป็นยุคคอมพิวเตอร์เกิดคอมพิวเตอร์อาศัยคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์กันมากให้เรามาลองมีชีวิตคอมพิวเตอร์กันดูบ้างอย่าเพ้อหัวเราะเรามีชีวิตแบบคอมพิวเตอร์มีชีวิตคอมพิวเตอร์กันดูบ้าง This is the computer age. Everything depends on computers, runs through computers. Our lives are full of computers. So why not have a computer life? Why not have life like a computer? Don't laugh yet, but please listen for our explanation. คอมพิวเตอร์มันมีอีโก้ที่ไหนในคอมพิวเตอร์มันมีอีโก้ที่ไหน มันก็ไม่อาจจะมีเซลฟิชอีโก้คอมพิวเตอร์มันก็ง่ายมันก็เรียบง่ายมันก็สะดวกมันก็บริสุทธิ์มันก็ทำหน้าที่ตรงซื่อตรงตามข้อมูลที่ส่งเข้าไปมันก็สรุปเป็นผลออกมาให้โดยไม่ต้องมีอีโก้ของคอมพิวเตอร์นี่คือความหมาย Where is the ego of a computer, let alone some selfish ego? The computer works purely, directly, efficiently. You just give it information, you program it, and it does the work that is required of it. The computer can do nowadays all kinds of marvelous things, incredible things, without needing any ego anywhere. Can you find the ego or self of a computer? Yet it can do all kinds of marvelous things. This is the meaning of a computer life, or a life like a computer. To take in everything that needs to be taken in, to respond to it correctly, to produce the correct results without requiring any ego, especially any selfish ego. เราก็มีร่างกายส่วนฟิสิกอลนั้นเป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เราก็มีจิตใจมีสติปัญญาคุณภาพแห่งจิตใจนั้นเป็นตัวเครื่องกลไกอยู่ข้างใน พอใส่เข้าข้อมูลเข้าไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจใส่ข้อมูลเข้าไปโดยความรู้ที่ถูกต้องของธรรมะ มันก็ส่งคำตอบออกมาว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ต้องมีอีโก้ไม่มีเซนฟิชอีโก้ชีวิตคอมพิวเตอร์นี่ก็ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างถูกต้องคือไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ใดๆให้ลองมีชีวิตคอมพิวเตอร์กันดูบ้าง So we have these bodies. The bodies are the hardware of the computer. And then there are these minds and hearts, which are the software. And then information, data, is fed to the computer through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And then when it all functions correctly, according to Dhamma, then an answer is produced. The answer of what to do, how to respond correctly to the situation, to the information. If the body and mind respond to all the information and data of the senses in just this simple way,
then the computer life can maintain life, a life that is free, a life that is at peace. Why not give this kind of life a try, the computer life? ความรู้ อย่างถูกต้องเพียงพอเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องขันธ์ห้าเรื่องอริยสัจสี่ที่มีอยู่ในระบบจิตใจนั่นเป็นตัวกลไกของคอมพิวเตอร์จะช่วยตอบคำถามที่ดีตามข้อมูลที่ส่งเข้าไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่ต้องมีอีโก้เช่นเดียวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาไม่ต้องมีอีโก้แล้วก็ไม่มีเซลฟิชอีโก้เพราะมันไม่มีอีโก้มันก็ยังสำเร็จประโยชน์เราลองทำอุปมาอย่างนี้แล้วก็มีชีวิตคอมพิวเตอร์อย่างนี้กันบ้างดูจะเข้าใจได้ง่ายหรือจะปฏิบัติได้ง่ายก็ได้นะขออย่าเพ้อหัวเราะมีชีวิตคอมพิวเตอร์ Correct understanding of the Four Noble Truths, of the five aggregates of human life, of dependent origination. This kind of correct knowledge is the software of our computer. And when this software works with the data that comes in through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, which are our input ports, when it works with this information, then it will produce correct responses that will enable life to carry on in the most useful and beneficial way. So just like an ordinary computer has its software for processing information, when our computer and can do so without any ego or self, in the same way, when our computer, our living computer, operates with the software of the correct understanding of the Four Noble Truths of dependent origination, then it too requires no ego or self. And so it functions in the most efficient, correct, and successful way. Don't laugh too quickly at this metaphor. You ought to give it a try before you laugh at it or judge it or react to it, because it might be a very easy way to practice. ท่านก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่ามันยากหรือมันยากอย่างยิ่งแต่ขอตอบว่าถ้ามีความรู้ถูกต้องและเพียงพอไม่มีความยากขอให้มีความรู้เรื่องธรรมะในสี่ความหมายนี่ให้ถูกต้องแล้วก็มากพอถูกต้องและมากพอแล้วความยากจะหนีไปหมดคนสมัยนี้ก็ไปขุดเพชรในภูเขาออกมาใช้เป็นเพชรประดับประดาแพงมากขายแพงมากก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรทำไมไม่คิดว่ายากเพราะมันมีกำลังใจมีสิ่งที่หวังที่นั่นมันมากก็ทำได้เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องยากเหมือนกับขุดเพชรในภูเขาหรอกเพียงแต่ศึกษาให้รู้ให้ถูกต้องให้เพียงพอความยากก็จะไม่มีในการที่เราจะมีชีวิตชนิดที่ไม่มีอีโก้หรือเป็นชีวิตคอมพิวเตอร์ไม่ยากถ้ามีความรู้ถูกต้องและเพียงพอ Some of you think that this is too difficult, that this is too much for people like us. But it's not so difficult. If one is sufficiently correct and sufficiently wise
then it isn't so difficult. It can be done. The secret is to be correct enough and wise enough to manage it. Nowadays, they have all kinds of incredible technologies, things that can dig diamonds and jewels from deep within mountains and then fashion them into all kinds of incredible jewelry. And nobody thinks of it as difficult. They think of it as ordinary. In fact, nowadays we take so much technology for granted. We don't at all think of it as difficult, though people even 20, 30 years ago would have been amazed. And it's the same with this computer of life and the technology of Dhamma. If one is sufficiently correct and has sufficient wisdom, then it's not so difficult and we can manage. So please just make sure that you are correct enough and wise enough. Don't worry about whether it's difficult or not. Just be correct and wise enough to manage. ถูกแล้วมันยากหรือเหลือวิสัยสำหรับคนปัญญาอ่อนเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนี่เรามีปัญญาตามปกติหรือบางทีก็มีปัญญากล้าแข็งเพราะมันจึงไม่ยากจนเหลือวิสัยที่จะดำเนินชีวิตชนิดที่อยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงคือชีวิตที่ไม่มีอีโก้ Correct. It is very difficult for those whose wisdom is retarded or weak. But that doesn't apply to us. All of us have normal intelligence or even vigorous and daring intelligence. And so for us it is not excessively difficult. It's not so hard. We ought to apply ourselves in order to be successful. ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทการศึกษาในเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติสองอย่างนี้เท่านั้นนะคอมพิวเตอร์จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติในชีวิตของท่านจะมีชีวิตคอมพิวเตอร์ไลฟ์เนี่ยโดยอัตโนมัติเลยนี่คอยไปคิดไปนึกไปใครควรดูมันเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ท่านจะอยู่เหนือปัญหาของการเกิดมาและมีชีวิตนี่ขอให้พยายามวิจัยใครควรแล้วก็จะพบชีวิตชนิดที่อยู่เหนือปัญหาจะเรียกว่าชีวิตที่ไม่มีอีโก้ก็ได้จะเรียกว่าชีวิตคอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วแต่จะใช้อุปมาอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในการมีธรรมะเป็นเครื่องดำเนินชีวิตที่อยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวง So finally, may you all be successful in your study of Paticca Samuppada. May you steadily grow in understanding of dependent origination. And may your practice of anapanasati, of mindfulness with breathing, steadily develop so that you know what to practice, how to practice, and are increasingly able to do it. And then you will begin to understand what we mean by the computer life, a life that is free of struggle, toil, stress, heat, and pain, to find more and more a life which is sane, balanced, happy, free, smooth, and cool. So may you be successful in your endeavors here.
please give it your best. Please work very hard at accomplishing these things so that you will be successful in what you are doing. So may you all be successful in the life that is free of ego, or the computer life, depending on which metaphor you prefer. ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายในการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดกลั้นอดทน2 ชั่วโมงแล้วเข้าใจว่าท่านคงไม่เคยฟังอะไรนานตั้ง2 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้มีความอดทนนานได้ตั้ง2 ชั่วโมงในการฟังขอบพระคุณเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็พยายามเข้าใจในสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้รับผลเกินค่าในการมาศึกษาธรรมะตลอดเวลาเพียง10 วันขอให้ท่านประสบความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนาทุกคนเถิด So thank you all for coming and listening. It's been about 2 hours now, and we suspect that most of you have never listened to a talk that lasted for 2 hours before. Nonetheless, we hope that your time was well spent, that you have begun to understand what we are talking about, and that you will continue to try to understand until it becomes clearer and clearer for you, and you are more able to put it into practice so that you can have a life which is peaceful and useful. อย่าลืมปฏิบัติการเดินโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินกลับไปเซ็นเตอร์เดินโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินนี่บทเรียนที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาเป็นบทเรียนแรกเป็นบทเรียนทั้งหมดไม่มีตัวผู้กระทำมีแต่การกระทำด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ขอให้เดินโดยไม่ต้องมีตัวผู้เดินกลับไปเซ็นเตอร์ขอยุติการบรรยายในวันนี้ So may you all be successful in your study and practice here. And please don't forget, as you're walking back to the center, please walk without a walker. Don't forget to walk without a walker. Then you will be practicing the secret and heart of Buddhism. Don't walk with that selfish ego. Don't walk with any ego at all. Just walk like a computer would walk, without any ego. And then you will understand the point and goal of Buddhism. We hope you are successful in this. And this is the conclusion of today's talk.